g'aˇ le le htaꞈ ha lehˬ ve shinˉ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ lawˉ peu laꞈ k'awꞈ caˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve teˇ taw maˇ taˍ k'ai sheˍ htaˇ, awˬ lawˉ peu teˇ taw G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh ve teˇ taw htaꞈ te k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui tu g'a ve hk'a peu-eˬ tu huˉ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ teˇ geh tu shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ ve mvuhˇ naw Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ teˇ hpaˍ teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chi loꞈ la tuˬ awˬ pon a hkaw-anˬ yaˇ g'a ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ puiˉ haˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ teˇ hpaˍ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve teˇ taw maˇ te k'ai sheˍ htaˇ, awˬ lawˉ peu teˇ taw nawˬ htaꞈ g'a k'a chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon a hkaw-anˬ yaˇ g'a ve awˬ pon awˬ bon jaˇ. G'a k'a chiˇ mvuh k'ai kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ pon oˉ peunˍ nyi haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. G'a k'a chiˇ mvuh k'ai tuˬ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh htehꞈ laˇ lawˇ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui k'a chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ yanˇ naˍ liꞈ hk'a peu-eˬ teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve meh htaꞈ choˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Ngaˬ hui awˬ lawˉ peu teˇ pfuhˍ ကျေးဇူးတော် ခွဲဖလား k'oˆ ve k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh k'a chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. ကျေးဇူးတော် ခွဲဖလား ရှံလေးရှိပါ၏။ နေရစေ ကရုဏာ သစ်ခံစားရသည်။ သက်သာ၏ လမ်းခရီး နေရတိုင်းမှာ ကျေးဇူးတော်နှင့် ပန်းရင်းမူသည်။ ကျေးဇူးတော် ခွဲဖလား ရှံလေးရှိပါ၏။ နေရစေ ကရုဏာ သစ်ခံစားရသည်။ အသက်တာ၏ လမ်းခရီး နေရတိုင်းမှာ ကျေးဇူးတော်နှင့် ပန်းရင်းမူသည်။ ကောင်းမြတ်ခဲ့သည် မနေ့က ကောင်းမြတ်သည် ယခု ကောင်းမြတ်ဦးမည် ရှေ့နာဂတ်မှာ ချီးမွမ်းမည် ကိုယ်တော် ကောင်းမြတ်ကြောင်းကို ချီးမွမ်းနေမည် နေ့ရက်စဉ်တိုင်း။ ကျေးဇူးတော် ခွဲဖလား ရှံလေးရှိပါ၏။ နေရစေ ကရုဏာ သစ်ခံစားရသည်။ သက်တာ၏ လမ်းခရီး နေရတိုင်းမှာ ကျေးဇူးတော်နှင့် ပန်းရင်းမူသည်။ ကောင်းမြတ်ခဲ့ပြီ မနေ့က ကောင်းမြတ်သည် ယခု ကောင်းမြတ်ဦးမည် ရှေ့နာဂတ်မှာ ချီးမွမ်းမည် ကိုယ်တော် ကောင်းမြတ်ကြောင်းကို ချီးမွမ်းနေမည် နေ့ရက်စဉ်တိုင်း။ ကောင်းမြတ်ခဲ့ပြီ မနေ့က ကောင်းမြတ်သည် ယခု ကောင်းမြတ်ဦးမည် ရှေ့နာဂတ်မှာ ချီးမွမ်းမည် ကိုယ်တော် ကောင်းမြတ်ကြောင်းကို ချီးမွမ်းနေမည် နေ့ရက်စဉ်တိုင်း။ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le daꞈ jaˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, yawˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ hk'a lawˬ-e cawˬ chehˇ ve yoˬ. Nyi bvuhꞈ teˇ pawˆ tiˍ suhˍ Haˍleˍluˍyaˍ k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. တိဆို Haˍleˍluˍyaˍ, Haˍleˍluˍyaˍ, ချီးမွမ်းရန် အလွန်ထိုက်တန် Haˍleˍluˍyaˍ, Haˍleˍluˍyaˍ, tiꞈ hkeh, သွေးစက်တွေ ကျွန်တော်အတွက် အပြစ်လွှတ်ခြင်း ထံတော်ပါမှာ ထိုမေတ္တာ အနိုင်ရှိပါ ကယ်နုတ်ခဲ့သူ ချက်ချင်း သီဆို Hallelujah, Hallelujah, ချီးမွမ်းရန် လူတိုင်းအတွက် Hallelujah, Hallelujah, ယေရှုရှင် အကျွန်တော်၏ ခရစ်တော်ရှင် သီဆို Hallelujah, Hallelujah, ချီးမွမ်းရန် လူတိုင်းအတွက် Hallelujah, Hallelujah, ယေရှုရှင် အကျွန်တော်၏ ခရစ်တော်ရှင် ယေရှုရှင် အကျွန်တော်၏ ခရစ်တော်ရှင် Nawˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ lehˬ chiˇ mvuh kuiˬ jaˇ ve G'uiˬsha Yeˍsuˆ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ leh meuˇ teˇ pfuhˍ, a yaꞈ yaꞈ k'oˆ ve k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh k'a chiˇ mvuh taˉ leh, nyi taw teˇ taw bon lawˬ k'oˍ pui ve teˇ taw htaꞈ loꞈ e tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. geh mawˇ hto htaꞈ teˇ geh g'aw leh k'a tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh lawˬ tuˬ yoˬ. Nyi teˇ mawˇ sheˍ liꞈ ka naˉ oˇ ve 1 ka naˉ ehˉ 7. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ kawˆ puiˉ ve nyi ma peꞈ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ cawˬ ve nyi ma, haꞈ pehnˇ ve nyi ma leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve nyi ma yawˇ ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon, taˍ tsuhꞈ taˇ jo chehˇ yaˇ nehˬ hui, nawˬ ceuˬ lawˬ puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ tawˆ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw yuˬ yehˇ loˬ. Kawˆ puiˉ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ leh haꞈ pehnˇ ve, a shu yawˇ to g'a puiˉ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve, Yeˍsuˆ paw sha hkiˆ hkanˍ tuˬ, haꞈ haˉ ve hk'aw teˇ geh co caˇ teˇ yanˇ yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon yaꞈ taw tuˬ ve maˇ loˍ. Dawˇ haˍ dawˇ hkiˇ leh kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui lo ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ hteˇ laˇ tuˬ yoˬ. Yonˍ ve hk'aw chi aꞈ leh kanˉ te yoˬ. Kawˆ puiˉ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ leh haꞈ pehnˇ ve, a shu yawˇ to g'a puiˉ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve, Yeˍsuˆ paw sha hkiˆ hkanˍ tuˬ, haꞈ haˉ ve hk'aw teˇ geh co caˇ teˇ yanˇ yoˬ. Haꞈ haˉ ve hk'aw teˇ geh co caˇ yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan liꞈ piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te g'a laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. A menˬ. Liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh laˇ tuˬ ve awˬ moˍ hoˉ teˇ hpaˍ. Shiˍ taw hkawˇ tawˇ g'aw laˇ tuˬ ve, မုစာဒဦး, မီးဘိုဦးဝေး, ရတနာထွန်း, နာဖူ, နာရှဲ, ဇူလိုင်မီး, စောမောင်, စာမွေလ, နာဝိဘိုရှဲ, နာဘိုဝိ, ယဘိုရှဲဝေ, အီလိရှဲ, ချိုလေးလဲ့ထွန်း. Toˇ naˆ ve lehˬ, ka naˆ ve awˬ ka naˆ teˇ yanˇ paˍ teˇ hpaˍ nawˬ ve awˬ viˉ tawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a lehˬ na yoˬ. Nawˬ te k'o shiˍ puiˉ ve cuˇ cawˬ la tuˬ yoˬ. Loꞈ la k'oˆ g'a tuˬ yoˬ. Ca leh ca k'o mawˬ tuˬ yoˬ. Mehˉ htaꞈ tawˇ k'o paw laˇ tuˬ yoˬ. Maꞈhtehˍ ka naˆ ve shiˍ ka naˆ shiˍ. ရွှေကြက်ချဲ ထာဝရဘုရားကို မျှော်လင့်လော့။ အားယူ၍ ရဲရင့်သော စိတ်နှလုံးရှိလော့။ ထာဝရဘုရားကို မျှော်လင့်လျက် နေလော့။ 27 ခုမြောက်သော စာလံ ပိုဒ်ငယ် 14။ ကမ္ဘာဦးကျမ်း အခန်းကြီး 1 အငယ် 1 ဘုရားသခင်သည် ကောင်းကင်နှင့် အစအဦး၌ ဘုရားသခင်သည် ကောင်းကင်နှင့် မြေကြီးကို ဖန်ဆင်းတော်မူ၏။ Yaˇ teˇ hpaˍ, awˬ jawˇ mehˍ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo nawˬ ve pa teˇ hkawˇ htaꞈ na yoˬ. Awˬ lawn k'o, chi hk'a te cawˇ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˆ 6 ka naˆ 1 ရွှေကြက်ချဲ ဘုရားသခင်သည် ချစ်ခြင်းမေတ္တာဖြစ်တော်မူ၏။ ရွှေရဝါစာ အခန်းကြီး 1 အခန်းငယ် 8 ခခွေး။ Shiˍ taw hkawˇ loꞈ la k'oˆ g'a tuˬ yoˬ. Ca leh ca k'o mawˬ tuˬ yoˬ. Mehˉ htaꞈ htawˇ lo htawˇ k'o paw laˇ tuˬ yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˆ 20 ka naˆ 3. Loꞈ la k'oˆ g'a tuˬ yoˬ. Ca leh ca k'o mawˬ tuˬ yoˬ. Mehˉ htaꞈ htawˇ lo htawˇ k'o paw laˇ tuˬ yoˬ. Tawˇ naˆ ve lehˬ, ka naˆ ve 3 ka naˆ 8 kaꞈ, nawˬ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ yawˇ yaˇ nawˬ ve tcuh ve htaꞈ a tcuhˉ kaꞈ taˇ g'a. Daꞈ ve htaꞈ cuˇ leh haꞈ ve htaꞈ g'a piˇ lawˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˆ ve 12 ka naˆ 21. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˆ ve 11 ka naˆ 8, ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ teˇ nyi le le ngaˬ hui htaꞈ pehˬ laˇ-oˆ. 146 pawˆ piˇ ve chi beuꞈ liꞈ awˬ tawehˇ ngaˇ, yaꞈ k'oˆ ve G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve chaw lehˬ g'a ha lehˬ ve yoˬ. G'aw hkawꞈ daꞈ k'ai laˇ tuˬ ve Leˍmuˍeˍlaˆ. Chaw mawˇ lonˉ teˇ g'aˇ teˇ taw g'aw hk'aw daꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon k'a mvuh liꞈ naˍ baꞈ 215. Awˬ lawn lonˉ Yeˍsuˆ tawˇ piˇ ve, awˬ laꞈ g'awˇ oˇ ve 11 g'aˇ lehˬ, Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ taˍ ve hk'aw teˇ suhˍ lo k'ai ve yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ geh jiˇ laˬ leh k'oˆ piˇ ve, Mvuhˇ naw ma hk'oˆ leh miˬguiˬ hk'oˆ ve kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ ngaˬ htaꞈ pehˬ laˇ peuˬ. Hk'e te leh, nawˬ hui k'ai leh chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ca te-oˆ. Awˬ pa, Yaˇ hpu leh daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ na yuˬ leh te tuˬ yawˇ hui htaꞈ maˍ piˇ-oˆ. Miˬguiˬ chi awˬ yanˇ leh htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ nawˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ tuˬ yoˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu nawˬ hui geh gaˬ la htaˇ, nawˬ hui kanˇ paˆ g'a tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ tanˬ leh, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ leh mvuhˇ leh miˬ leh hk'a gaˬ nawˬ hui ngaˬ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ paˍ g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ chi hk'e k'oˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, tcuh yaˇ yawˇ htaꞈ chiˇ nyi chehˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ chiˇ taˆ-e leh, yawˇ hui mawˬ leh htaˇ hk'a gaˬ moˍ yawˇ htaꞈ yuˬ taˆ-e ve yoˬ. Yeˍsuˆ taˆ-e chehˇ ve htaꞈ tcuh yaˇ hui chiˇ nyi htaˇ, Yawˇ huiˉ maˬ k'oˆ ve, Gaˍliˍlehˇ chaw teˇ hpaˍ-oˬ, aˬ htoꞈ ma te nawˬ hui mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo chiˇ nyi chehˇ ve le. Nawˬ hui htaꞈ pa daꞈ leh mvuhˇ naw ma lo chiˇ taˆ ve Yeˍsuˆ lehˬ, nawˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ mvuhˇ naw ma lo yawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hpu taˇ shaw ve shaw chehˇ htaˇ, shuˍ loꞈ k'a chiˇ mvuh ve saˍ laꞈ yaˇ daꞈ sheˍ. ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaˇ, dawˇ nyi teˇ yanˇ, ngaˬ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, ngaˬ a loˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh teˇ g'uiˬ k'ai leh, nawˬ htaꞈ vuiˇ kuiˬ lo hawˬ cheˆ jaˇ ngaˬ ve nyi ma shiˍ, nawˬ htaꞈ mawˬ htaˇ, ngaˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ g'aw maˇ peuˬ ve htaꞈ shiˍ laˇ. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh awˬ hkawˇ ceh, ngaˬ k'ai kuiˬ naˉ hoꞈ yoˬ. Awˬ g'uiˬ baˬ ve chehˇ kuiˬ lo ngaˬ maˇ tuˬ k'ai gaˇ. K'awꞈ dawˇ mawˬ laˇ teˇ nyi, ngaˬ co ha seˇ laˇ yoˬ. Haꞈ pehnˇ uiˍ Jawˇmawˇ, nawˬ htaꞈ ngaˬ ha k'aˉ laˇ tuˬ ngaˬ loˍ nyi ma shiˍ awˬ suhˍ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ lawˬ hkawˇ ve awˬ hkawˇ na yuˬ laˇ. Hawˬ cheˆ jaˇ ngaˬ ve nyi ma shiˍ, nawˬ htaꞈ mawˬ htaˇ, ngaˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ g'aw maˇ peuˬ ve htaꞈ shiˍ laˇ. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh awˬ hkawˇ ceh, ngaˬ k'ai kuiˬ naˉ hoꞈ yoˬ. Awˬ g'uiˬ baˬ ve chehˇ kuiˬ lo ngaˬ maˇ tuˬ k'ai gaˇ. K'awꞈ dawˇ mawˬ laˇ teˇ nyi, ngaˬ co ha seˇ laˇ yoˬ. Haꞈ pehnˇ uiˍ Jawˇmawˇ, ngaˬ htaꞈ nawˬ ha k'aˉ laˇ tuˬ ngaˬ loˍ nyi ma shiˍ awˬ suhˍ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ lawˬ hkawˇ ve awˬ hkawˇ na yuˬ laˇ. K'awꞈ dawˇ mawˬ laˇ teˇ nyi, ngaˬ co ha seˇ laˇ yoˬ. Haꞈ pehnˇ uiˍ Jawˇmawˇ, ngaˬ htaꞈ nawˬ ha k'aˉ laˇ tuˬ ngaˬ loˍ nyi ma shiˍ awˬ suhˍ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ lawˬ hkawˇ ve awˬ hkawˇ na yuˬ laˇ. Lawˬ hkawˇ ve awˬ hkawˇ na yuˬ laˇ. Teˇ geh taˇ tuˬ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chehˇ a piˇ sheˍ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve nawˬ Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo loˍ ve hpu shi mawˇ jeuˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ naꞈ laˇ chehˇ ve peuˬ awˬ bon jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ teˇ pawˆ tawˇ kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, a hk'e le laˬ ve maˇ leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ naꞈ laˇ taˍ ve taˇ tuˬ yuˬ leh taˇ taˍ peuˬ. Taˇ tuˬ chi htaꞈ nawˬ daꞈ kehˬ laˇ, nawˬ mvuhˇmiˬ kanˉ uiˍ kuiˬ teˇ kaˬ lo yuˬ leh yehˇ laˇ sheˍ. Taˇ tuˬ geh teˇ geh yaˇ paˍ yaˇ miˇ geh cawˬ ve awˬ to nyi ma co e maˍ yuˬ awˬ g'uˇ shaˉ hk'a peu-eˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh hk'aw chi a chehˇ taˇ laˇ ve yoˬ. Aˍmenˍ. A poꞈ hk'a ve naˍ dawˇ bon laˇ. Teˇ pawˆ htaˇ ceˇ Maˍyaˍ k'oˆ ve yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve ceˇ. Yawˇ chi neˉ htaˇ kaꞈ taˍ leh yawˇ awˬ pi cawˇ leh cehˇ uiˍ la ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve ceˇ. Teˇ nyi htaˇ kaꞈ leh yawˇ awˬ pi cawˇ chi yawˇ htaꞈ cawˬ laꞈ shawˍ teˇ maˍ piˇ ve ceˇ k'o, te leh yawˇ hk'e oˇ ve cawˬ aꞈ cehˇ hk'awꞈ ve ceˇ. mvuh la leh cawˬ chi mvuh a laˇ ve htaꞈ pa taw leh, ponˬ e ve htaꞈ pa taw leh chi cawˬ ve awˬ hpa chi awˬ k'oˍ teˇ hpaˍ cawˬ la ve naˉ. Teˇ nyi gaˬ leh yawˇ cawˇ yehˬ lo k'awꞈ la htaˇ mvuhˇ yeˬ laˬ ve htaꞈ pa taw leh yawˇ cawˬ hk'awˆ leh k'awꞈ la ve ceˇ. Hk'e kaꞈ cawˬ chi awˬ k'oˍ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh mvuhˇ yeˬ teˇ g'uiˬ chi yawˇ ve awˬ to hk'oˆ jaˆ nehˆ la ve naˉ. Oˇ ve teˇ g'uiˬ htaꞈ yawˇ ve chaw teˇ g'uiˬ chi mawˬ leh k'oˆ ve ceˇ, Chi hk'e cawˬ suhˉ ceh kaꞈ maˇ veuˬ g'a ve haˍ g'awˇ yaˇ leh ngaˬ hui maˇ pawˆ gaˇ hk'e k'oˆ piˇ ve ceˇ. Te leh yawˇ maˍ yaꞈ awˬ hk'e yawˇ dawˇ nyi ve naˉ, Aˉ, ngaˬ kaꞈ yawˇ hk'e le cawˬ suhˉ teˇ maˬ heuˆ gaˇ jaˇ hk'e te dawˇ nyi leh aˉ hk'aw lo k'oꞈ e ve ceˇ. Teˇ nyi htaˇ gaˬ leh mvuhˇ yeˬ mvuhˇ haw lonˉ laˬ ve ceˇ. Te leh yawˇ ponˬ maˍ hk'e le ceh ve naˉ, aˉ hk'aw lo yaꞈ k'aw juˇ k'awꞈ la leh teˇ taw lo gaˬ leh hpu yehˇ teˇ hkeh chi chehˇ a law ceˇ k'o, mvuhˇ yeˬ teꞈ nehˆ chehˇ ve yawˇ g'a mawˬ leh yawˇ g'uiˇ k'ai leh yawˇ ve cawˬ leh ca hk'awˆ piˇ ve ceˇ. Te leh hpu yehˇ tuˬ mvuhˇ yeˬ maˇ nehˆ kaꞈ yawˇ tuˬ mvuhˇ yeˬ a ciˉ ciˉ nehˆ e ve ceˇ naˉ. Te leh oˇ ve htaꞈ a shu mawˬ le k'o, hpu yehˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ chi mawˬ ve ceˇ. Te leh hpu yehˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ chi yawˇ geh laˬ leh, Bon jaˇ mehˍ, ngaˬ ve hpu yehˇ htaꞈ ga laˇ ve htaꞈ pa taw leh k'oˆ leh yawˇ htaꞈ cawˬ awˬ suhˉ laꞈ shawˍ k'awꞈ piˇ ve ceˇ. Te leh yawˇ awˬ hk'e dawˇ nyi ve naˉ, Aˉ, miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ ve chi hpu shi mawˇ jeˬ aꞈ kehˉ nyi ma daꞈ lehˬ nuˇ nehˬ lehˬ taˍ puiˉ ve chi a ciˉ daꞈ ve lawˬ hk'e dawˇ leh yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ co e nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ taˍ taˍ ve yoˬ ceˇ. Te leh htaꞈ bon jaˇ. Pawehˇ te leh chiˇ mvuh k'ai laˇ tuˬ ve ha lehˬ bon hkawˇ lo k'ai taˍ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ. London, if you know there's no other name higher than Jesus, somebody make some. London, if you know there's no other name higher than Jesus, somebody make some. Oh Lord, you are so good to me. I'll tell it everywhere I go. What you've done for me, what you've done for me. Oh Lord, oh Lord, you are spirit over me. Your word concerning me is true. You're the answer to my prayer. You poured your spirit over me. Your word concerning me is true. You're the answer to my prayer. Here we go. We bless, we bless, we bless the name of Jesus. We bless, we bless, we bless the name of Jesus. Listen now. Hey. We sing and shout it. We sing and shout it. We sing and shout it. You are good. Hey. We sing and shout it. We sing and shout it. We sing and shout it. You are good. Yeah. We sing, we sing and shout it. We sing, we sing and shout it. We sing, we sing and shout it. You are good. Come on. We sing and shout. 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 You are good. Here we go. We bless, we bless, we bless, we bless the name of Jesus. Everybody lift your voice, say. We bless, we bless, we bless the name of Jesus. You're a great, great God. You're a great, great God. You are good to us. You are good to us. And we bless your name. And we bless your name. Oh, you're a great, great God. You're a great, great God. You are good to us. So we bless your name. Oh, hold up, hold up. You're a great, great. You're a great, great God. You are good to. You are good to us. So we bless your name. Oh, you're a great, great God. You're a great, great God. You are good to us. You are good to us. And Lord, we bless your name. We bless your name. Oh, hey. You're a great, great God. You're a great, great God. You are good to us. So we bless your name. Oh, you're a great, great God. You're a great, great God. You are good to us. Yeah, we bless your name. Oh, one, two, three, go. We bless, we bless, we bless, we bless the name of Jesus. We bless, we bless, we bless, we bless the name of Jesus. Make some noise. Hallelujah. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui bon hkawˇ g'a kaˇ k'ai hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ g'aw veuˬ. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4 ka naˉ ehˉ 6 te leh 7, Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4 ka naˉ ehˉ 6 te leh 7. Cuˇ yiˍ htaꞈ taˇ baˬ taˉ. Yawˇ nawˬ htaꞈ haꞈ shaˉ la tuˬ yoˬ. Yawˇ htaꞈ haꞈ-oˬ. Yawˇ nawˬ htaꞈ gawˇ leh chehˇ tcuh laˇ tuˬ yoˬ. Cuˇ yiˍ htaꞈ ca ve teˇ ceuˬ lehˬ, uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hk'a ca gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo leuˉ leh shiˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ htaꞈ ca-oˬ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ yaˇ nehˬ shiˍ iˉ co caˇ ve awˬ yanˇ htaˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon a hkaw awˬ yanˇ pehꞈ laˇ ve shaˍ paˍ shaˍ ma teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh lo, yaꞈ sheh htaˇ awˬ na lo g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu tawˇ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ puiˉ haˉ awˬ lawn lonˉ hk'aw hk'e le teh taˍ ve le k'o k'o, cuˇ yiˍ cawˬ ve awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la ve chaw hpehꞈ la tuˬ, cuˇ yiˍ cawˬ ve awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la ve chaw hpehꞈ la tuˬ k'oˆ leh awˬ lawn lonˉ teh leh teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ na lo chi ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ lawn ehˉ shehˆ awˉ lawn htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Cuˇ yiˍ cawˬ ve awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la tuˬ chaw hpehꞈ la tuˬ awˬ pon awˉ lawˉ peuˬ ngaˬ hui g'a te cawˇ ve leh aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ le k'o k'o, cuˇ yiˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ peunˍ teh tuˬ loˍ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ peunˍ teh leh ca tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui taˍ paw la htaˇ taˍ leh, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ uiˍ la leh suhˉ htaˇ hk'a gaˬ ca cawˇ ve lehˬ le, a yiˉ uiˍ jaˇ ve lehˬ cuˇ yiˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Cuˇ yiˍ htaꞈ ngaˬ hui ca chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chi awˬ hk'e aˬ htoꞈ ma htaꞈ awˬ hkuiˉ peunˍ teh leh ca tuˬ loˍ ve le. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9 ka naˉ ehˉ 10 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve le, cuˇ yiˍ ve awˬ hkuiˉ peunˍ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ yawˆ yan puiˉ ve k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ le. Ngaˬ hui chaw kaˬ lo gaˬ la taˍ ve yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ htaꞈ ca chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ peunˍ teh leh G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ yawˆ yan puiˉ leh cuˇ yiˍ htaꞈ ca k'ai tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ le. Cuˇ yiˍ k'oˆ ve lehˬ le, shehˉ shiˍ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Cuˇ yiˍ k'oˆ ve chi ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ le pa k'ai g'a ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Cuˇ yiˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'e Heˍbrehˇ tawˇ hkawˇ k'o hk'e hawˉkmaˇ tehꞈ k'oˆ ve le. Hawˉkmaˇ tehꞈ k'oˆ ve le. Cuˇ yiˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'e le ngaˬ hui a tiˉ piˍ nyaˍ tehˉ tehˆ ca maˇ heˆ le. Shiˍ puiˉ ve cuˇ yawꞈ maˍ laˇ ve liꞈ teˇ hpaˍ ceh g'a ve maˇ heˆ leh, bawehˆ shaꞈ paˍ shaꞈ ma maˍ laˇ ve liꞈ teˇ hpaˍ ceh shiˍ leh bawehˆ degree chi teˇ hpaˍ ceh k'oˆ ve maˇ heˆ le. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpehꞈ ve le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ ethic, moral le, peuˬ k'o G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ yawˆ yan puiˉ ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va puiˉ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui nawˬ ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e le a shaꞈ g'a teꞈ k'ai tuˬ ve le. K'oˆ gaˇ ve chaw ဘဝကို ကောင်းစွာ ဘယ်လို ဖြတ်သန်းမလဲ k'oˆ leh awˬ hk'e ngaˬ hui chi awˬ hk'e daꞈ ve ဆုံးဖြတ်ချက် decision chaꞈ puiˉ ve စွမ်းရည် chi teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi hk'a shuˍ yoˬ le. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'e le, pillar le htaoˆ taiˍ lonˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Yehˬ teˇ yehˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ yehˬ hkuiˉ daw yeˬ maˇ yeˬ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ laˬ tuˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ lo a shaꞈ teꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ a shaꞈ teꞈ mehˍ tuˬ awˬ pon cuˇ yiˍ cawˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui loˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Hpu hk'aw k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ Sawˉlaꞈmonˍ jawˇmawˇ le, yawˇ chi awˬ hpu shi mawˇ jeˬ, hpu shi mawˇ jeˬ yawˇ maˇ lawˬ le, G'uiˬsha geh aˬ ma lawˬ ve le k'o k'o, daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ feuˍ pehˍ g'a ve cuˇ yiˍ naˉ neˬ le, yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ hk'a dehꞈ uˉ peunˍ g'a ve yawˇ cuˇ yiˍ naˉ neˬ le, cuˇ yiˍ oˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ lawˬ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui nawˬ ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ nu a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ le, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ peunˍ teh ve awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ maˍ yiˍ lawˬ tuˬ loˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, cuˇ yiˍ lehˬ hk'awꞈ maˆ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve le, hk'awꞈ maˆ a yeˇ uiˍ ve le k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh cuˇ yiˍ cawˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui chi awˬ hk'e cuˇ yiˍ maˍ yiˍ cawˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui tawˇ yaw shaˉ yaw kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ chawˇ awˬ paˆ meuˍ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui chi awˬ hk'e uiˍ la mvuh la g'a ve lawˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve le, suh htaˇ hk'a gaˬ naˉ neˬ le, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ chi htaꞈ le henˇ leh maˇ peuˬ g'a ve hk'a shuˍ shuˍ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ le ngaˬ hui shiˍ a ve aꞈ kehˉ a deˆ a deˆ te tuˬ ngaˬ hui chi awˬ hk'e loˍ jaˇ ve lawˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ yaꞈ nyi co e k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ nehˬ yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ teh lawˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ teh lawˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi nyi cawˇ la, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui dawˇ nyi nyi cawˇ leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui geh lo cawˬ taˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, ngaˬ hui geh lo cawˬ taˍ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui geh lo cawˬ taˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ, Ngaˬ hui meh hk'awꞈ teˇ aˬ htoꞈ ma teˇ hk'aˇ peuˬ chehˇ ve, aˬ htoꞈ ma teˇ hk'aˇ peuˬ chehˇ ve le, awˬ bon maˇ cawˬ ve taˇ pyawˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hpaˍ laˇ. Taˇ pyawˬ naˉ ne le, tzuhˬ dawˬ ve laˇ. Teˇ hkui k'o kaꞈ htawˆ naˉ ne le, kaꞈ htawˆ dawˬ leh hiˉ liˇ haˉ laˇ k'oˆ leh peuˬ to chehˇ ve laˇ k'oˆ leh, awˬ hk'e ngaˬ hui chi awˬ hk'e dawˇ nyi tuˬ loˍ ve, maˇ heˆ leh social media hpehꞈ ve Facebook hk'aw maˇ k'oˆ, Instagram hk'aw maˇ k'oˆ, WeChat hk'aw maˇ k'oˆ, TikTok hk'aw maˇ k'oˆ, ngaˬ hui meh awˬ yanˇ peuˬ chehˇ ve le a k'oˆ leh dawˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Peuˬ k'o awˬ hk'e ngaˬ hui uiˍ la mvuh la tuˬ naˉ ne le, ngaˬ hui uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ biˇ la tuˬ, shiˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ biˇ la tuˬ awˬ pon, liꞈ uˉ teˇ hpaˍ g'aw chehˇ-aw le a, co caˇ chehˇ-aw le a. Maˇ heˆ leh ngaˬ hui phone hk'aw phone nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ le, awˬ bon cawˬ ve short video ehˉ teˇ hpaˍ maˇ heˆ leh video teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui nyi chehˇ-aw le a. Ngaˬ hui ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ meh aˬ htoꞈ ma teˇ hk'aˇ peuˬ chehˇ a ve le k'oˆ leh awˬ hk'e, ngaˬ hui chi awˬ hk'e teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ loˍ jaˇ leh, a shu yawˇ hk'e yawˇ kaꞈ le ဆင်ခြင်သုံးသပ် tuˬ loˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui uiˍ la mvuh la ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve awˬ yanˇ naˍ liꞈ, ngaˬ hui ve awˬ g'a awˬ shaˉ teˇ hpaˍ htaꞈ le ngaˬ hui chi awˬ hk'e cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ ngaˬ hui chi awˬ hk'e ရင်းနှီးမြှုပ်နှံ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui yaꞈ nyi co-e cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ရင်းနှီးမြှုပ်နှံ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui uiˍ laˇ mawˇ laˇ htaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ k'o kaꞈ le, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ cawˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui chi awˬ hk'e teˇ ceuˬ le le htaꞈ dawˇ shiˍ k'ai g'a leh teˇ ceuˬ le le htaꞈ te k'ai g'a lawˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Nyi law teˇ law, cuˇ yiˍ htaꞈ haꞈ puiˉ tuˬ, cuˇ yiˍ htaꞈ haꞈ puiˉ tuˬ, ngaˬ hui chi awˬ hk'e cuˇ yiˍ htaꞈ haꞈ leh cuˇ yiˍ htaꞈ ca puiˉ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ le. Cuˇ yiˍ k'oˆ ve, cuˇ yiˍ htaꞈ ca ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui chi awˬ hk'e teˇ hk'awꞈ teˇ tanˇ liꞈ henˇ taˆ-e ve hk'a shuˍ shuˍ naˉ ne le, cuˇ yiˍ htaꞈ taˍ g'uˬ g'uˆ teˇ yaˇ a yaˇ teˇ maˬ maˇ ca leh le, teˇ chi taˇ awˬ tuˬ maˇ heˆ leh university peuˬ k'o bawehˆ teˇ maˬ g'a tuˬ, chi ve ceh tiˉ maˇ, chi ve ceh tiˉ maˇ heˆ leh taˍ g'uˬ teˇ maˬ ceh tiˉ maˇ shawˍ, maˇ shawˍ leh le, g'uˬ htoˆ g'uˬ poˇ teˇ maˬ maˇ shawˍ leh le, ngaˬ hui chi awˬ hk'e awˬ tehˬ awˬ na cuˇ yiˍ htaꞈ ca leh cuˇ yiˍ ve awˬ hpfuhˇ htaꞈ shiˍ leh cuˇ yiˍ htaꞈ ca tuˬ loˍ jaˇ, loˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Cuˇ yiˍ chi hk'a shuˍ ngaˬ hui cuˇ yiˍ ca chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kuiˬ lo chehˇ ve, ngaˬ hui ve awˬ chawˇ awˬ paˆ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ a yehˇ uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui ve ပတ်ဝန်းကျင် teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui a yehˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui pawˇ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ yawˇ hui chi awˬ hk'e ngaˬ hui chi awˬ hk'e cuˇ yiˍ lehˬ awˬ hpfuhˇ cawˬ ve tehꞈ ngaˬ hui chi awˬ hk'e dawˇ leh ngaˬ hui pawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ yawˇ hui chi awˬ hk'e a ma te leh cuˇ yiˍ aꞈ kehˉ hpu shi mawˇ jeˬ chi awˬ hk'e leuˉ leh awˬ hpfuhˇ cawˬ ve law k'oˆ leh awˬ hk'e yawˇ hui hpu shi mawˇ jeˬ tiˉ g'aˇ hteꞈ ca ve. Ngaˬ hui k'o awˬ hk'e cuˇ yiˍ awˬ hkuiˉ peuˬ teh leh ca ve. Oˇ hk'e le ve nyiˇ g'aˇ chi awˬ hk'e pawˇ daꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ hawˍ daꞈ ve a hk'e le ve chaw hpehꞈ la ve law k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui chi awˬ hk'e chi hk'e le cuˇ yiˍ ca chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ k'o kaꞈ le, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o le, ngaˬ hui ve awˬ chawˇ awˬ paˆ hk'aw maˇ k'oˆ le, chi hk'e ngaˬ hui ve ပတ်ဝန်းကျင် hk'aw maˇ k'oˆ naˉ ne le, ngaˬ hui မိသားစု hk'aw maˇ k'oˆ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o awˬ hk'e ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ la puiˉ ve cawˬ ve awˬ paˇ awˬ kuiˬ lo ve tawˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ g'a kaˇ tuˬ yoˬ le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, hehˉ nawˬ chi hk'e te ve chi aˬ htoꞈ ma te-oˬ, nawˬ cuˇ yiˍ ca k'o kaꞈ teˇ nyi k'o aˬ htoꞈ ma te hpu shi lehˬ ciˉ a yehˇ uiˍ ve yoˬ k'oˆ ve chaw htawˇ kaꞈ maˇ chaweh cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. ပတ်ဝန်းကျင် စကား naˉ ne le, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o awˬ hk'e ngaˬ hui chi awˬ hk'e daꞈ ve te-a htawˇ kaꞈ le, ပတ်ဝန်းကျင် chi awˬ hk'e ngaˬ hui a maˇ daꞈ ve k'oˆ la puiˉ ve le, yawˇ nyi mawˬ ngaˬ hui chi awˬ hk'e တစိတ်တအိတ် k'oˆ puiˉ naˉ ne le, ngaˬ hui chi awˬ hk'e chi hiˉ ceh k'oˆ ve kaꞈ yawˇ hui chi awˬ hk'e chaw ho ho k'oˆ k'ai puiˉ ve k'oˆ le, ပတ်ဝန်းကျင် chi teˇ cawˬ. Hk'e te leh aˬ ma leh shuˍ ve le k'o k'o, ngaˬ hui ve ပတ်ဝန်းကျင် chi awˬ hk'e le hpuiˇ shuˍ nyiˉ leh shuˍ ve le. Hpuiˇ shuˍ nyiˉ k'oˆ ve chi aˬ ma te le, yawˇ aꞈ hk'ehꞈ a k'o yawˇ chi awˬ hk'e awˬ htaiꞈ peh jaˇ le, အလွှာပေါင်းများစွာ cawˬ ve le. Yawˇ chi teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ hk'ehꞈ a ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ ma te le, ngaˬ hui chi awˬ hk'e mehˆ g'uiˬ ceh ce la ve hpeh jaˇ, mehˆ g'uiˬ ceh ce la ve. Awˬ leh meuˇ k'o aˬ ma le, teˇ htaiꞈ peuˬ teˇ htaiꞈ hk'ehꞈ baˬ k'o aˬ ma te le, awˬ leh meuˇ teꞈ chehˇ kaꞈ a cawˬ a hk'e le ve chaw hpehꞈ, a hk'e le hpehꞈ ve le. Chi hk'a shuˍ yoˬ le, ပတ်ဝန်းကျင် စကား k'oˆ ve kaꞈ a hk'e le yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ pon maˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ tiˉ yoˬ le. Ngaˬ hui a teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui a mehˆ g'uiˬ ce tcuh laˇ ve cehˇ tuˬ niˬ leh hk'a shuˍ eˬ yoˬ naˉ ne le. Oˇ hk'e le ve yoˬ. Ngaˬ hui na baˬ taꞈ maˇ loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'o ngaˬ hui chi awˬ hk'e liˇ luˬ shuˆ baˬ taꞈ le, liˇ luˬ shuˆ baˬ puiˉ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui yawˇ hui ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh tiˉ, ပတ်ဝန်းကျင် ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh tiˉ na ve maˇ heˆ leh le, yawˇ hui k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui chi awˬ hk'e nyi ma hk'aw doˆ taˍ leh ngaˬ hui chi awˬ hk'e hkanˍ caˇ chehˇ ve maˇ heˆ leh le, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ yuˬ baˬ tuˬ cawˬ k'o yuˬ baˬ leh le, ngaˬ hui te chehˇ a ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, g'aˇ teˇ kuiˬ kanˉ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui hteˇ te leh ngaˬ hui chi awˬ hk'e ngaˬ hui uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui co caˇ k'ai tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui chi awˬ hk'e cuˇ yiˍ chi hk'e le awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui liˇ luˬ shu baˬ g'a tuˬ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hkanˍ g'a tawˍ daꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, liꞈ teˇ hpaˍ maˇ maˇ g'aw, shiˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ maˇ maˇ shiˍ la tuˬ awˬ pon, liꞈ k'oˆ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ maˇ g'aw tuˬ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ haꞈ tuˬ loˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Tuˬ loˍ ve le. Ngaˬ hui chi awˬ hk'e uiˍ la mvuh la ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˉ lawˉ peuˬ nyi dawˇ hk'aˇ htaꞈ gu pa tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ le. Dawˇ hk'aˇ htaꞈ gu pa tuˬ awˉ lawˉ peuˬ ngaˬ hui nyi ma htaꞈ gu pa tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ le. Nyi ma htaꞈ gu pa ve awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ k'ai tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ le. Teˇ nyi teˇ nyi ngaˬ hui chi awˬ hk'e စိတ်ကူးယဉ် ceh te leh, teꞈ chaˇ maˇ te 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 leh, teˇ nyi k'o ngaˬ chi saˍ laꞈ g'oˍ ma lonˉ hpehꞈ la tuˬ yoˬ hehˉ. Ngaˬ chi maˇ maw maw e ve awˬ yanˇ htaˇ 12 taˆ awˬ e ve yoˬ hehˉ. Liꞈ k'o maˇ g'aw g'aw e, a shu hk'e ceh စိတ်ကူးယဉ် leh le, စိတ်ကူးယဉ် kaˍ baˬ hk'aw ceh pyawˬ chehˇ ve le. Maˇ heˆ leh video maˇ awˬ bon maˇ cawˬ ve video ceh nyi chehˇ ve, maˇ heˆ leh awˬ hk'e hpiˇ a ve sha taˇ teˇ hpaˍ, maˇ heˆ maˇ ngawˬ ve sha taˇ teˇ hpaˍ ceh na leh awˬ hk'e ngaˬ hui chi ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw ceh tiˉ ngaˬ hui chi awˬ hk'e ponˬ hpawnˬ chehˇ ve le a k'o leh, ngaˬ hui chi awˬ hk'e teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ ve, dawˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ htaˇ, hk'aˆ hk'aw lo hk'e, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ce k'o, hawˉ hk'aˆ paˍ oˇ ve chaw lehˬ teˇ haˉ htaˇ chaw yawˇ awˬ chawˇ geh awˬ chawˇ paˆ geh ca guiˇ te cawˇ. Hk'e te leh awˬ hk'e mvuhˇ hpeuꞈ haˆ shehˍ hk'aw hkui htaˇ gaˬ naˉ ne le, shehˍ hk'aw hkui htaˇ gaˬ leh awˬ hk'e yawˇ chi awˬ k'ai leh awˬ hk'e oˇ teˇ hk'aˇ aˬ miˍ kaꞈ maˇ cawˬ ce k'o, hk'e te yawˇ chi dawˇ nyi dawˇ nyi ve naˉ ne. Aˬ meuˍ teˇ hkui k'o ngaˬ k'ai, ngaˬ k'ai ve aˬ meuˍ teˇ hkui oˇ naˆ hoꞈ e te a leh, aˬ meuˍ teˇ hkui k'o tawꞈ mawˬ la naˉ shi tawꞈ k'oˆ ve meh, hpuˉ ehˍ cawˬ ve, peuˬ k'o oˉ k'oˍ mvuh lonˉ chi suh suh cawˬ ve, peuˬ k'o hk'e hpuˉ ehˍ ve aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ veuꞈ a ve, oˇ hk'e k'oˆ leh yawˇ hk'e yawˇ dawˇ mawˬ ve ce k'o, yawˇ hk'e yawˇ dawˇ mawˬ leh awˬ hk'e aˬ ma te leh yawˇ စိတ်ကူး hk'aw ponˬ awˬ tehˬ tehˬ k'o maˇ mawˬ naˉ ne, yaꞈ hk'aˇ htawˇ yawˇ စိတ်ကူး hk'aw ponˬ hpawnˬ a leh mawˬ a ve hk'e le te k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh nawˬ ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ nu a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon cawˬ ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ dawˇ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui ve nyi mawˬ kuiˬ chi le a ciˉ jiˆ k'ai piˇ a nyi le. Nyi mawˬ kuiˬ pa k'ai tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ le. Nyi mawˬ tuˬ pa laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htawˇ kaꞈ pa k'ai la ve lawˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. K'oˆ gaˇ ve chaw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, shu htaꞈ le negative k'oˆ puiˉ ve aꞈ kehˉ le, shu အပြုသဘောဆောင် leh naˉ ne le, shu htaꞈ positive hpawˇ caˉ daꞈ leh maˇ maˇ k'oˆ puiˉ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ le. Uˉ baˬ maˍ g'a k'oˆ k'o awˬ hk'e, ngaˬ hui chi awˬ hk'e beuꞈ puiˉ jaˇ, beuꞈ puiˉ jaˇ ve chi awˬ hk'e maˇ daꞈ tehꞈ shiˍ a ve, chi hk'e le shiˍ a law k'o hk'e ngaˬ hui chi awˬ hk'e tiˉ chehˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi awˬ hk'e leuˆ yuˬ tuˬ loˍ jaˇ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'awꞈ ve awˬ ceuˬ htawˇ, teˇ aˬ ma ve awˬ ceuˬ htawˇ maˇ sha le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ le ngaˬ hui chi awˬ hk'e awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ le maˇ daꞈ tehꞈ shiˍ a ve law k'o le ngaˬ hui chi awˬ hk'e ပုံမှန် te leh le ngaˬ hui chi awˬ hk'e gu pa k'ai tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ le. Chi hk'a shuˍ shuˍ yoˬ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ gu pa k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon aˬ ma g'a te tuˬ le. Ngaˬ hui chi awˬ hk'e Liꞈ hpu htaꞈ maˇ maˇ g'a g'aw tuˬ loˍ ve, g'a g'aw tuˬ loˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui mehˆ hk'aw hk'e le a shaꞈ g'a teꞈ cawˇ law le, hk'aw hk'e le ve mehˆ hk'aw hk'e le tawˇ hkawˇ yaw k'o mehˆ daꞈ law le k'oˆ leh, hk'aw hk'e le tawˇ hkawˇ yaw k'o maˇ daꞈ ve law le k'oˆ leh ngaˬ hui chi awˬ hk'e shiˍ ve le. G'a k'oˆ k'o awˬ hk'e Liꞈ hpu k'oˆ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui htaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, tawˇ yaw shaˉ yaw kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, gu pa laˇ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi hk'a shuˍ yoˬ le, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui cuˇ yiˍ ca ve k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ဘေးပတ်ဝန်းကျင် စကား naˉ ne le ngaˬ hui chi awˬ g'a kaˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ ma te le. A loˉ, ngaˬ meh chi awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ maˇ te g'a hehˉ le, awˬ tehˬ awˬ na maˇ te g'a hehˉ le, oˇ hk'e le k'oˆ puiˉ naˉ ne le. Peuˬ k'o awˬ hk'e ngaˬ hui chi awˬ hk'e ngaˬ hui hk'awꞈ nawˉ teˇ htehꞈ k'awꞈ taˆ e tuˬ awˬ pon, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o ngaˬ hui chi awˬ hk'e nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ jaˇ ve le. Ngaˬ hui maˇ te g'a dawˇ ve awˬ ceuˬ maˇ maˇ cawˬ la laˇ ve teˇ awˬ ceuˬ chi htaꞈ maˇ te g'a k'oˆ ve chi awˬ ceuˬ taˇ dawˇ le. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4, ka naˉ ehˉ 13 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ le, ngaˬ hui chi awˬ hk'e hk'aw hk'e le ve awˬ ceuˬ hk'aw maˇ haˍ ve htawˇ kaꞈ le, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ k'ai hpanˍ k'ai g'a tuˬ, jaw k'ai g'a tuˬ loˍ jaˇ k'oˆ ve, loˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Awˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui uiˍ la mvuh la ve chaw hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ tuˬ loˍ ve, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ ve awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui maˇ daꞈ ngaˬ hui geh lo cawˬ taˍ ve, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ geh lo cawˬ taˍ ve maˇ daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ, a shu yawˇ hk'e yawˇ shiˍ a ve yoˬ le. Maˇ daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ cawˬ law k'o awˬ hk'e, awˬ na lo k'oˆ k'ai taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui chi awˬ hk'e, a ciˉ a ciˉ te leh ပုံမှန် te leh pa k'ai tuˬ loˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ yoˬ le. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ jaw k'ai leh le ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ le. Hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ k'o ngaˬ hui chi awˬ hk'e a shaꞈ hk'a shuˍ leh ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ teh leh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yaꞈ nyi co-e k'awꞈ nyi ve teˇ, yaꞈ nyi co-e k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui chi awˬ hk'e awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ maˇ teh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ လေးစားမှု naˉ ne respect kaꞈ maˇ cawˬ la ve lawˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Tawˇ yaw shaˉ yaw kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ leh, a shu yawˇ kanˉ te chehˇ a kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ hki daꞈ ve naˉ ne le uiˍ daꞈ gaˇ ve, oˇ hk'e le naˉ ne, nawˬ awˬ hk'e liꞈ hkawˇ k'a ve kaꞈ maˇ daꞈ, ngaˬ awˬ hk'e ciˉ daꞈ ve, nawˬ pawehˇ te ve kaꞈ maˇ cheuˬ, ngaˬ ciˉ cheuˬ ve, oˇ hk'e le ve naˉ ne le teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ respect k'oˆ ve maˇ cawˬ naˉ ne teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ hki daꞈ la ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi hk'e le maˇ heˆ awˬ le, chaw kaˬ lo gaˬ la taˍ ve yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˉ lawˉ peuˬ tawˇ yaw shaˉ yaw kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui kaꞈ g'a te ve kanˉ te kaˬ le le awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui daꞈ ve hpawˇ ceh tiˉ te k'ai puiˉ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ le. Maˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ yaw ve aꞈ kehˉ, daꞈ ve tawˇ hkawˇ, shu awˬ pon awˬ bon cawˬ ve tawˇ hkawˇ, shu awˬ pon kaꞈ awˬ bon cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, shu awˬ pon kaꞈ na sha ve, ngaˬ hui awˬ pon kaꞈ awˬ bon cawˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui chi awˬ hk'e leuˆ yuˬ leh yaw puiˉ tuˬ loˍ jaˇ ve lawˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 12, 36 ehˉ 37 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ le, ngaˬ hui chi awˬ hk'e daꞈ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ leh hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh tiˉ yaw puiˉ tuˬ loˍ jaˇ ve lawˬ k'oˆ leh ngaˬ hui chi awˬ hk'e awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ k'ai ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi hk'a shuˍ yoˬ le. Ngaˬ hui chi awˬ hk'e awˬ liˇ awˬ hk'aˇ k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ tawˇ yaw shaˉ yaw kuiˬ g'a te kuiˬ teˇ ceh tiˉ maˇ heˆ le. Ngaˬ hui veuꞈ ve k'aˇ ve k'ai ve laˬ ve caˇ ve dawˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ kaꞈ le k'oˆ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui chi awˬ hk'e a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi hk'a shuˍ shuˍ yoˬ. Ngaˬ hui chi awˬ hk'e awˬ hk'oˆ hpawˇ ceh aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ veuꞈ leh awˬ kiˇ shawˍ leh daꞈ ve ceh tiˉ maˇ heˆ leh le, ngaˬ hui awˬ hk'aw hpawˇ lo cawˬ taˍ ve nyi ma htawˇ kaꞈ hpfuhˇ ehˍ kehˬ hpehꞈ tuˬ loˍ jaˇ. Oˇ hk'e le hpehꞈ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui chi awˬ hk'e co caˇ tuˬ loˍ jaˇ ve lawˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi co-e ve mehˆ kehˬ k'awꞈ tcuhˉ leh teˇ peuˬ k'awꞈ nya nya shaꞈ le. Yaꞈ nyi co-e awˬ hk'e information le, vaiˇ jaˇ ve information hkiˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Saiˉ yaꞈ teˇ maˬ naˉ ne le phone teˇ maˬ htaꞈ ceh cuˇ ve awˬ hk'aw lo shaˍ taꞈ aˬ ma nyi gaˇ ve le. Daꞈ ve kaˇ, daꞈ ve awˬ ha nyi gaˇ ve laˇ, maˇ daꞈ ve awˬ ha nyi gaˇ ve laˇ, daꞈ ve shaˍ taˇ na gaˇ ve laˇ, maˇ heˆ maˇ ngawˬ ve shaˍ taˇ na gaˇ ve laˇ, smartphone teˇ maˬ ceh tiˉ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le hpehꞈ la ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ la ve yoˬ le. Chi hk'e le ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma te le. Ngaˬ hui chi awˬ hk'e cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ maˇ teh-oˬ. Shiˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ maˇ teh, aˬ ma te le. Phone teˇ shiˍ htaꞈ ceh tiˉ awˬ ca htaˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, zuhꞈ htaˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, phone chi shiˍ ceh tiˉ awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ leh te k'ai chehˇ ve lawˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi hk'e le ngaˬ hui phone hk'aw liꞈ g'aw laˇ, maˇ heˆ leh awˬ baˬ hpawˇ liꞈ uˉ g'oꞈ te leh liꞈ g'aw laˇ, maˇ heˆ leh ngaˬ hui cuˇ yiˍ cawˬ ve, ngaˬ hui aꞈ kehˉ uiˍ ve chaw mawˇ geh teˇ hpaˍ geh awˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ yuˬ a laˇ. Oˇ hk'e le teˇ hpaˍ ngaˬ hui chi awˬ hk'e maˇ maˇ te k'ai tuˬ loˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui chi awˬ hk'e teˇ pawˆ teˇ yanˇ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ, shiˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ i a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve ဆုံးဖြတ်ချက် teˇ hpaˍ chi naˉ ne le yaꞈ k'ai leh awˬ hk'e luˬ k'ai sheˆ k'ai la g'a ve lawˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Cuˇ yiˍ chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ nu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ hpu shi mawˇ jeˬ aꞈ kehˉ awˬ hkuiˉ peuˬ teh leh ca cawˇ lawˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi hk'a shuˍ shuˍ yoˬ le, teˇ ceuˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ ceuˬ le le htaꞈ ngaˬ hui chi awˬ hk'e henˇ yuˬ jawˬ yuˬ ve, nyi ma pfuhˇ ve awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ jawˬ yuˬ ve teˇ ceuˬ htaꞈ kaꞈ, henˇ yuˬ jawˬ yuˬ ve nyi ma htawˇ kaꞈ loˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh ngaˬ hui chi awˬ hk'e cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ ca tuˬ loˍ jaˇ ve le k'oˆ leh teˇ peuˬ k'awꞈ nyi nyi le. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ k'oˆ ve chi ngaˬ hui a shaꞈ awˬ pon protection te laˇ g'a ve le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaˍ kawehˬ laˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Nawˬ nyi nyi mehˍ le. Teˇ hkui k'o aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la naˍ kaꞈ maˇ shiˍ, shawˉ pawˍ k'o aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la naˍ kaꞈ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, ngaˬ hui hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ awˬ lawn k'o kaꞈ ngaˬ hui chi hk'e zuhꞈ maˇ mehˍ. Yaꞈ nyi hk'awꞈ htaˆ chaw hk'awˇ ca dawˆ la tuˬ naˍ maˇ shiˍ. Shawˉ pawˍ k'o hk'awꞈ htaˆ aˬ ma hpehꞈ la tuˬ naˍ maˇ shiˍ. Oˇ hk'e le naˉ ne le, oˇ hk'e le hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui chi hk'e chi ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ na lo k'oˆ k'ai taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ ရင်းနှီးမြှုပ်နှံ tuˬ loˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e awˬ g'a piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui chi awˬ hk'e cuˇ chaw kaꞈ lo k'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e cuˇ yiˍ maˍ yiˍ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui chi awˬ hk'e, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpu shi mawˇ jeˬ chi a yehˇ maˇ uiˍ-oˬ laˇ. Hpu shi mawˇ jeˬ chi a yehˇ maˇ uiˍ-oˬ laˇ k'oˆ ve chi teˇ pawˆ k'awꞈ nyi nyi le. Hpu shi mawˇ jeˬ k'oˆ ve chi a yehˇ uiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui chi hpu shi mawˇ jeˬ hk'awꞈ maˇ cawˬ kaꞈ, hk'awꞈ maˇ paw sha htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui geh cuˇ yiˍ maˍ shiˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ cawˬ law k'o, hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ chi moˍ moˍ ngaˬ hui maˇ haꞈ shaˉ g'a k'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e, hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ ve htawˇ kaꞈ ngaˬ hui chi awˬ hk'e cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ cawˬ law k'o, awˬ hk'e yehˇ caˇ leh teˇ nyi teˇ nyi peu-eˬ ve yoˬ le. K'oˆ gaˇ ve shiˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ k'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e, ngaˬ hui hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ ve law k'o hk'e, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma teˇ hk'awˇ g'a ရင်းနှီးမြှုပ်နှံ tuˬ ve le. Aˬ htoꞈ ma စီးပွားရေး g'a te tuˬ ve le. Hk'awꞈ maˇ aˬ miꞈ g'a tuˬ ve le. Chi ve hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ ngaˬ hk'aˬ hk'e le စီမံခန့်ခွဲ leh, awˬ hk'e hk'aˬ hk'e le g'a te yehˇ tuˬ ve le k'oˆ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpehꞈ ve law k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ ngaˬ hui geh lo ရာထူး aˉ yaˇ hk'awꞈ maˇ uiˍ htawˇ kaꞈ le, aˉ yaˇ hk'awꞈ maˇ uiˍ htawˇ kaꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ cawˬ law k'o, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ a deˆ maˇ te law k'o, ngaˬ hui chehˇ-a ve, ngaˬ hui aˉ yaˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e moˇ moˇ-ehˍ, chi moˇ moˇ maˇ hkanˍ law k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ, teˇ hkui ngaˬ hui chi awˬ hk'e hk'awꞈ naˉ awˬ meh uiˍ ve k'oˆ law kaꞈ le, ngaˬ hui chi awˬ hk'e cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ cawˬ law k'o, ngaˬ hui cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ cawˬ law k'o, awˬ meh uiˍ ve chi htaꞈ hk'awꞈ maˇ awˬ meh uiˍ k'ai g'a tuˬ ngaˬ hui maˇ haꞈ shaˉ g'a leh awˬ hk'e awˬ leh meuˇ shiˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ law k'o, awˬ meh uiˍ ve chi a hk'e le ceh hpehꞈ k'ai la law k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui chi awˬ hk'e awˬ na hpawˇ lo k'oˆ k'ai taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui cuˇ yiˍ cawˬ ve awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui uiˍ la mvuh la ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ te leh ca tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ le. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ ca ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chi awˬ hk'e cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ ဂုဏ်ထုတ်ဂုဏ်ပို့ တာဝန်အရ te leh ca ve maˇ heˆ leh le, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ cawˬ k'o mehˉ maˇ hpehꞈ law, maˇ sha law, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ sha law k'oˆ ve htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ haꞈ leh cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ ca tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ le. Chi hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui chi awˬ hk'e uiˍ la mvuh la g'a tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, nyi ma dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui nyi mawˬ kuiˬ ngaˬ hui dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui gu pa tuˬ loˍ jaˇ ve law. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui chi awˬ hk'e ngaˬ hui geh lo cawˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui chi awˬ hk'e gu pa tuˬ loˍ jaˇ ve law k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Chaw kaˬ lo yehˬ shehˍ htaˇ g'aw k'ai taˍ ve Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6, Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4, ka naˉ ehˉ 6 te leh 7 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, cuˇ yiˍ htaꞈ taˇ baˬ taˉ, yawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ loˍ ve, loˍ ve k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, hk'a peu-eˬ ve aꞈ kehˉ shiˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ caꞈ loˍ k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ le. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi awˬ hk'e မျှော်လင့်ချက် dawˇ law kuiˬ cawˬ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui chi awˬ hk'e cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ ca tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui oˇ hk'e le cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ ca laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ feuˍ pehˍ g'a ve awˬ hk'aw lo a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ ga paˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui htaꞈ caˇ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi awˬ hk'aw lo teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ ngaˬ hui htaꞈ nawˬ g'aw yuˬ sheh yuˬ ponˬ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ hpeuꞈ la ve awˬ yanˇ yaˇ nehˬ coˇ caˇ ve bon lawˬ k'oˍ pui kuiˬ awˬ awˬ yanˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ nyi haꞈ shaˉ la taˍ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ ngaˬ hui geh lo cawˬ ve maˇ daꞈ ve g'a yaꞈ nuˇ k'oˍ ve baˆ htaꞈ hpehˇ maˍ laˇ sheˍ. Yaꞈ puiˉ nawˬ meh g'uˇ suhˍ lo jiˆ loꞈ la leh ngaˬ hui g'a k'a chiˇ mvuh k'ai taˍ ve teˇ ceuˬ le le, g'a te k'ai taˍ ve teˇ ceuˬ le le, nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ g'a na yuˬ k'ai taˍ ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon shiˉ k'awꞈ caˇ leh naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ ha hpu teˇ geh chehˇ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˇ leh, k'ai kuiˬ na kuiˬ a shaꞈ g'a teꞈ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ nyi haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Yaꞈ puiˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'a na yuˬ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, hk'a dehꞈ ce uiˍ tawˇ yuˬ taˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ pawˆ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ k'ai g'a puiˉ ve daꞈ jaˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le k'awꞈ caˇ leh hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ g'a piˇ laˇ peuˬ ve nawˬ haꞈ ve yaˇ miˇ uiˍ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. K'awꞈ caˇ leh yawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ g'a te kuiˬ yawˇ dawˇ nyi taˍ ve kanˉ g'a te tuˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon shiˉ k'awꞈ caˇ leh naꞈ piˇ-oˆ tehꞈ G'uiˬsha nawˬ mvuh laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, chi ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ g'aˇ le le awˬ pon dawˇ nawˇ leh bon lawˬ piˇ gaˇ ve yoˬ. Nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ loꞈ la taˍ ve teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ pa taw leh maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve kanˉ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw leh maˇ k'oˆ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ g'a jiˆ loꞈ la ve yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ dawˇ nawˇ leh bon lawˬ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ uiˍ ve G'uiˬsha, yawˇ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ teˇ kaˬ le le hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ nyi haꞈ shaˉ piˇ sheˍ. A shu yawˇ ve nyi ma a loˍ htaꞈ g'a te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ law k'o G'uiˬsha-oˬ, a shu yawˇ ve nyi ma a loˍ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ baˬ taˉ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ le le geh lo chehˇ leh ka piˇ sheˍ. A shu yawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ coˇ caˇ leh g'a te chehˇ ve yoˬ law k'o kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, yawˇ ve kanˉ teˇ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ dawˇ nawˇ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ g'aˇ le le k'awꞈ caˇ leh hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ tehꞈ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ henˇ chehˇ jawˬ chehˇ ve yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ g'aˇ le le yoˬ law k'o kaꞈ hk'a dehꞈ henˇ yuˬ jawˬ yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Haꞈ pehnˇ uiˍ ve ngaˬ ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ puiˉ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ loꞈ la taˍ ve yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ jaˇ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a na yuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyi a nyi ceuˬ hk'a dehꞈ g'a ga sheh k'ai taˉ laˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le geh lo nawˬ chehˇ leh ka laˇ sheˍ. K'awꞈ caˇ leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ k'ai kuiˬ la kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ teˇ kaˬ le le hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ nyi haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Maˇ daꞈ ve awˬ haiˬ awˬ hk'aˇ suh lo a shaꞈ maˇ g'a teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le geh lo nawˬ k'awꞈ caˇ leh nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a nyi haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve haꞈ ve awˬ pa awˬ viˉ awˬ nyi awˬ hpu awˬ pi teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha-oˬ, yawˇ teˇ g'aˇ le le teˇ yehˬ le le awˬ hk'aw lo kaꞈ loˍ chehˇ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˇ leh htehꞈ piˇ lawˬ piˇ sheˍ. G'a te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ maˇ shuˍ daꞈ. Teˇ yehˬ k'o teˇ ceuˬ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ nawˬ piˇ naꞈ nawˬ piˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, a shaꞈ hu tuˬ awˬ pon kanˉ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ nawˬ piˇ laˇ naꞈ laˇ taˍ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. A shu yawˇ ve nawˬ piˇ taˍ laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ coˇ caˇ leh te chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha cawˬ tcuh laˇ sheˍ. Ha lehˬ dawˇ sha cawˬ tcuh laˇ sheˍ. Nawˬ naꞈ laˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ piˇ g'a piˇ tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ le le teˇ yehˬ le le hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ uiˍ ve G'uiˬsha-oˬ, chi ve hk'a shuˍ shuˍ chehˇ a na gawˬ ve teˇ hpaˍ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ law k'o kaꞈ, haꞈ haꞈ k'awꞈ chehˇ sha la g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Hk'aˬ teˇ hk'aˬ hk'aˬ teˇ ti lo g'a chehˇ taˍ ve htawˇ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, yawˇ teˇ hpaˍ ve nyi ma awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ leh g'a va puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ caˇ leh hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ uiˍ ve ngaˬ ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ puiˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ teˇ hpaˍ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ loꞈ la leh nawˬ htaꞈ k'a chiˇ mvuh ve nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ na yuˬ henˇ yuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a te taˉ peuˬ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve htawˇ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, biˇ lawꞈ ve awˬ shehˍ hpaˇ lehˬ nawˬ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le geh lo cawˬ ve maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve g'a yaˇ nuˇ kuiˬ ve baˆ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hpehˇ baˬ laˇ leh, yaꞈ nyi teˇ shiˉ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ loꞈ la leh ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh leh bon lawˉ k'oˍ pui ve htaꞈ g'a te hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ chi hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ hk'a gaˬ teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw lo k'ai kuiˬ la kuiˬ henˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ kanˉ g'a te kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ nyi haꞈ shaˉ leh bon naꞈ laˇ tuˬ, teˇ g'aˇ teˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Yaꞈ puiˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo ha lehˬ k'a jiˆ loꞈ la leh teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyi a nyi ceuˬ g'a ga sheh k'ai la taˍ ve ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui htaꞈ co ha hpawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve shaˍ laꞈ ma htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'awꞈ caˇ leh, te tuˬ kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon shiˉ k'awꞈ caˇ leh naꞈ piˇ-oˆ tehꞈ kaꞈ awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'awꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ shiˍ laˇ shaˍ. Meuˇ hk'awˇ meuˇ ve awˬ hk'aw lo luˇ meˍ k'awꞈ sheh k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ moˍ liꞈ hkawˇ k'a ve teˇ hpaˍ htaꞈ le Sunday school hiˇ chehˇ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ le hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'o, awˬ moˍ liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh laˇ sheˍ. Shi tawˇ hkawˇ tawˇ g'aw tuˬ ve teˇ hpaˍ, Yeˍraˍmiˆ, Neˍhaˍmiˆ, Eˇliˇhpaˆ, Yuˇdaꞈtanˍ, Ruta Rice, Miˇ Bon Sawˉ laˆ, Snow White, Bon Shehˉ Moˍ, Naˍ Miˇ Juliana, Naˍ Miˇ Sawˉ, Tiˇbawˇlaˍ, Gracie, chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui shi tawˇ hkawˇ tawˇ g'aw laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. G'aw hk'awꞈ daꞈ ve le, k'a ma le g'aw hk'awꞈ daꞈ ve htaꞈ bawˇ g'uiˬ liꞈ yaˇ a poˍ hk'ai laˇ tuˬ awˬ pon Yuˇdaꞈ ngaˬ hui suhˍ lo k'a chiˇ mvuh laˇ tuˬ ve Shaˍ laꞈ ma Hkeh Hkeh Htwe. Hk'e k'o ngaˬ hui yaꞈ nyi teˇ shiˉ hk'a shuˍ shuˍ ha lehˬ bon hkawˇ k'ai taˍ ve yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ le hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'o kaꞈ ngaˬ hui pawehˇ k'awꞈ te leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui pawehˇ ngaˇ maˬ te k'ai ve g'a shiˍ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh teˇ shiˉ teˇ pfuhꞈ keu laˇ tuˬ yoˬ. Teˇ shiˉ le le laˬ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la leh pawehˇ te ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ chiˇ mvuh laˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ bon maˍ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ ve lehˬ, Shaˍ laꞈ Hkehˇ Riˍ Hpanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh le, yaꞈ nyi teˇ shiˉ bon lawˬ bon ca laˇ ve, g'a ga chiˇ aꞈ k'ai laˇ taˍ ve Shaˍ laꞈ Shaˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'o kaꞈ le laˬ leh, ngaˬ hui geh teˇ geh bon lawˬ laˇ tuˬ awˬ pon teˇ pawˆ k'awꞈ kuˬ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ kaˍ awˬ nu teˇ hpaˍ, liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh gaˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ law k'o kaꞈ, k'a chiˇ mvuh la hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ nu teˇ maˬ k'o ngaˬ hui a nyi hk'awꞈ htaˇ k'o hk'a leh ngaˬ hui mvuhˇ goˇ tiꞈ henˇ ve, kiˇ boˇ henˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui laˬ tuˬ ve awˬ ha pa k'o ngaˬ hui taˍ-oˬ le. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'awꞈ chi awˬ hk'a leh a caˇ awˬ miˇ miˇ te leh le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ ha pa chi awˬ hk'a leh ngaˬ hui taˍ maˇ g'a. Ngaˇ ha pa htaˇ ngaˬ hui taˍ tuˬ awˬ pon cawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh tiꞈ henˇ gaˇ ve teˇ hpaˍ, kiˇ boˇ henˇ gaˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ law k'o, ngaˬ lehˬ awˬ meh ca keu laˇ sheˍ le. Nawˬ hui hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ gaˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ naˇ chi awˬ hk'a leh ngaˇ ha pa htaˇ taˍ k'ai tuˬ awˬ pon cawˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ la ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon jaˇ. Awˬ leh meuˇ k'a miˬ le teˇ maˬ k'a taˉ leh hpehˇ k'a tuˬ k'a miˬ le naˍ baꞈ 40. K'a miˬ le naˍ baꞈ 40. G'uiˬsha tuˬ ve, dawˇ law kuiˬ te ve hk'aw, maˇ hawˉ ve dawˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ yuˬ baˬ leh, a shu yawˇ ve baˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh g'a nuˇ kuiˬ htaꞈ awˬ suhˍ k'awꞈ paˇ tuˬ, yaꞈ nyi yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ awˬ g'uˇ suhˍ peuˬ awˬ g'aˇ yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ haˆ haˆ ve k'awꞈ kaˇ te tuˬ, daꞈ ve dawˇ hk'aˇ yuˬ tawˆ, naˆ hoꞈ ve miˬguiˬ htaꞈ awˬ g'euˆ baˬ piˇ. Hteˇ cawˇ ve htaꞈ cuˇ leh, chaw yaˇ k'o miˬguiˬ chi daꞈ jaˇ leh nyi shaˍ tuˬ, g'uˇ suhˍ po dawˇ law chehˇ. Nawˬ ve awˬ ceuˬ ga piˇ, dawˇ teuˆ leh kuˬ hk'a chehˇ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ, hk'a htaꞈ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ. G'uiˬsha hk'aw awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ, yaꞈ nyi yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ shiˍ tuˬ, laꞈ sheh caˇ leh te k'ai veuˬ. Dawˇ law kuiˬ te ve hk'aw, maˇ hawˉ ve dawˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ yuˬ baˬ leh, a shu yawˇ ve baˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh g'a nuˇ kuiˬ htaꞈ awˬ suhˍ k'awꞈ paˇ tuˬ, yaꞈ nyi yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ awˬ g'uˇ suhˍ po awˬ g'aˇ yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ nehˬ